Kaching iet bat kale er. Ngitip babaro kijing tawa im kidon kaching iet. Ngitip hiru babaro kijing tawa im kidon kam ya kale er. Kaching iet kam syam tau tangha kaching iet sama. Ne kaching iet ya kikun. Ne kaching iet ya ime ipa. Ne kipara. Ne ki men. Ne kaching iet paralok. Handre. Wat kimararu kidon kaching iet. Kal eru kam syam la ayangi tang bandring musim. Ndrai kapan pengat habangi don kaching syet. Kapan sutanat habangi yai kai shalom syawa. Hababe kal er hiri. Kapan pengat ya kamariang hababe kal er. Wat kiding kisik kisyat kemen. Syane syatai syakamon kadiang. Hababe kal er. Ngisung tu ya kaching iet kabahadu kata-kata. Handrai ngimyo pat pan kata ya kata kaching iet. Bat ngimyo ihiru ya kata kaching iet bakalong kumno. Tang ba ngisung tu tang yalade ya kata kaching iet. Ngisung tu bakal er kadon habaro kicaka. Tang ba ngimla ban kata ne ban yu iya ka. Ngimyo ihiru ya kata kal er bakalong kumno. Tang bangis ngutu kal er kalong kabah kung santam haka cing im jongi. Namar klam maka ngimla pan im. Ya kacing it omdon mauser pan theo pa hadu katno kakia. Ya kal eru ngimla ban tip bahadu katno kakia. Ya kacing it omdon mano-mano balak ban kam terai. Namar baro ngiyok mat ya ka. Bat ya kal eru omdon ubala ban kam terai mano-mano. Namar kadai kacing ai ublay. Ba ula banta yang ngi iwe pa iwe kicing tau ba im. Ya kacing it omla ban tiet ne bandi da kapisa. Ya kal eru omla ban tiet ne bandi. Wat ki kenyang ki barit tamro ki don kam ya kacing e bat ki don kam ya kale er. Te nas ngawan ai khulai shibun e epi ki subscriber jonga bat ki biru ki bapet bat ki pasangap ya kini ki kentian jonga. Te na ai khulai shibun e epi baro khulai shibun e epi.